Saqala ku verse 1 ekaDavide. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Libonge igama lakhe elingcwele into yonke engaphakathi kwami. Mbonge uYehova mphefumulo wami. Ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Uloxolela bonke ubugwenxa bakho. Ulophilisa zonke izifo zakho. Khawulezisa ngoba andifuni ukuthiwa nditye ixesha apha. Igama lam ndinguNopinki, ndiyazala ke kwapha kwaGinyana. Umama wam kuseyintombi, ndingowalapha eSibungu, ndisindisiwe ke ndiyamthanda uYesu. Nantso ke into ebalulekileyo. Silapha ke namhlanje for i-21st birthday ka-Abenathi. Abenathi ke uhappy esithuphe umntanam. Ndithi xa ndimbiza ndithi nguntombi. Yi-birthday yakhe namhlanje. So abantu abaninzi ke bathi size kwi-21st birthday, mandiyicacise into ethi size kwi-21st birthday yentombi nto. Masicacise ukuthi i-21st birthday yentombi nto. Ewe, i-21st birthday kaloku zenziwa, abazali bethu basenzela noba sesikhupha izisu because bazobe bengayazi loo nto, kodwa le yintombi. Intombi nto. Ndithanda ukuthi iyaqala phezu bonke i-21st. Ndithanda le nto iqalwa ngendlela right. Kita. Onward kita. Kid. Ten go. Ten go. Ndidla ngokuthi kulula xa sithetha kude apho singazalwa khona. Siyakwazi ukuthetha ngobungqina izinto uThixo asenzele zona. Kodwa xa sithetha kwezi ndawo sizalwa kuzo iba khona into ethi mhlawumbi abantu bayokumamela umuntu acinga uba uyabaxhomela okanye uyabaphakamela. Kodwa mandibunike ubungqina bobuthi kwabantu abafike sendilapha sendiyenza sendiqhuba uhlelo. Igama lam ndinguNopinki. Ndizalwa phezu Sibungu, ndingowasezibungu. Ndiyi-graduate. Mandiyithethe le nto yokuthi andinazidanga, ndinezidanga. Yenzela umntu ohleli phantsi angacinga uba le nto ikude iko-TikTok ayazi uba apha eSibungu ziyaphuma ii-graduates. Apha eSibungu bayaphuma abantu abanezidanga. Ndandina 15 years ndithatha i-decision ndingekabi nayo noYesu
ndanento ethe enhlizweni yami amakhwenkwe nencwadi akadibani sendiyibonile lento ndakhalaza ndayibona ndathi amakhwenkwe nencwadi azinto ezingadibaniyo ndandibona ke umama usebenza ehlathini sasithi ke xa kuvalwa izikolo siyomlanda ebhelithini ndibethe kube kabini ndithi cha amandla lento andinayo inye into yondikhupha apha incwadi so ndandiyenyuka ke ndithi mna ndizayopheka ababethe ibhelithi ndakhalaza ndayibona uba ndifuna ukuphumelela ngeke kudibana amakhwenkwe kudibana incwadi ikhona apha izolekha khona. I was 15 years, that was 20 years ago, and I made that decision ndema kuyo. Uthe uYesu ufika uYesu sendivele ndizixelele uba into edibene nenkwenkwe ayisondisandawo. So ndithethela ansathethelwe nonayo ndithethela ongakabi nayo ndithethela naba yabayazi ukuthi iyaphileke and ayibhori leyo mpilo. Zimbini ke izinto endifuna ukuzithetha ndihlale phansi. One ufuna ukuzazi ukuthi usuka phi. Ndayazi thina basuke ezibungu sizalwa ngumuntu ongafundanga. Ndanento ethi siyafuna ukulenza ibhongo lokufunda siphume kwezilali. Singaphumi nje siphume sibe ngabantu abazi academics. Abantu abafundileyo abantu abanezinto zabo. Asizuyohlala eNorwood naseNorthcrest besoba ngabalapha ezibungu. Sibe nezi zinto singabantwana balapha ezibungu. uThixo ke ngumncedi wasinceda sema. Ibalekile into uzazi ukuthi ungubani, usuka phi, ufuna ntoni. Zimbini nje zinto ungubani, ungowakwabani, uzalwa phi. Uyayazi mosinhlupheko yakho wenu, uyakwazi ukuhlupheka abazali bakho. Xa wena ungazimiselanga abazali bakho ngeke baphume kuloo nhlupheko yakho wenu xa wena ungazimiselanga. Zibambeni izinto ozibethele engqondweni uyazi ukuthi ndingubani, ndingowaphi, ndisuka phi, ndifuna ntoni empilweni. Ilula lento uyenza uyibethele lapha. Uyazi khona izinto nathi xa ngifike eDurban, khona ngifike eDurban 2013 and someone said to me ukuthi ayikho intombi engalalo eThekwini. Akekho umuntu oyintombazana ongalalo eThekwini ndathi uyaxoka yini. Hayi mina ndina over 10 years ngihlala eThekwini ngoku. Ndayi 2013 ngoku so ndiyobala bang 2020 bani ngoku. Ndathi hayi mina ngeke bandifumane. Uyibethele lapha lento uyiqinezela ukuthi hayi ngam. Bangayenza abanye bazibhubhudle kodwa mina yilwa ngawe. Yilwa ngekamva lakho. Yiba ilento uThixo ulele uzibona uyiyo. Ndakhona ndizibona ndingumsasazi. Ndikuthanda ukuthetha eradioweni. Kodwa ndizawuthetha eradioweni iphinde isuke ezibungu. Ezibungu intombazana ethethayo kuba nento ethi uzokwendela phi. Xa ungumuntu othethayo bangathi umuntu ongahloniphiyo. Kodwa namhlanje ndingumsasazi. Ndisebenza into endandiyifuna. Mondays to Fridays. Ndithetha eradioweni 12 yoma ku3. Amandla nawo vele. Ndave ndazazi bandile ivila ngeke ndikwazi ukwenza ngeke ndichabeke ngeke ndikhalika andazi ngeke ndiyadirector qhaba elibhanti kanti liyaqekela ngapha guys. Mabalungisa abantu bamandla walo. Umsebenzi wami kukume radio ndithethe ndigqibe ndiphume 3 hours ngoduke ndiyohlala endlini yami. Kuthixo ke ukwazi ukwenza lonto. Wena mntwana lapha ezibungu omncincanga. Usengalenza ikowenu litshintshe. Usengawenza umehluko ebazalini bakho. Abantu xa bebona usoyintombi badla ngocinga uba ungumuntu ofundileyo mama akafundanga kufunda abantwana. Bathi abantwana abafundileyo bamthatha bamphakamisa bamenza into engathi ingqonwana. Ungayenzela umzali wakho leyo nto ephila. Niyeke intsikelelo ukuzifuna abazali sebethule bengasathethi benganiva. Intsikelelo uyikhangela umzali ngokasaphilayo. Uyikhangela intsikelelo nangendlela oziphatha ngayo. Awudingi ukuthi ube nemali. Ukuhlonipha nje umzali wakho uvuke ekseni mama uyayifuna iti. Hayi ungodlula ndizokudlula. Mama sendiphekile. Incinci into ndayibona yenza abazali bavuye ezinhlizweni. Abazali abasavuyiswa izinto ezinkulu into ezincinci ongakwazi ukuzenza. Umzali wakhe athi xa ikujongile athi inkosi kusikelele. Amen. So ndize nalo mazwi ngubani ngowaphi ufuna ntoni empilweni. Uthixo uyakwazi ukwenzelela leyo nceba. Khona ilizwe endingalibali eliku Psalms 23 Ndumiso 23 lithi uyawuvunga umalusi. Singabuthetha ubuciko bobuthi yenzani iqiqe engqondweni funa kodwa ikhona into ekwazi ukukubamba abazali bengaboni uye wovunga umalusi. Ungaphuma ungaluswanga. Ayokudla amahamnqo wezindawo sihlala kuza kuyimntu phayana. Nangoku abantu abaninzi ababuya koDurban batye treatment. Ngoba amahamnqo ezandawo ukulinda usangena uthi ukwela itollgate abese kumele kanjena. So iyokufuna into umenge into uthi uye wovunga umalusi. Uyibethelele enhlizweni yakho uthi uyavunga umalusi andisayi kukweswela. I lack nothing. Uthixo ekhona. Yeke into yofuna ukuba into engeyiyo. Nansi into ebetha abantwana basezilalini xa befika esidolophini ufuna ukuphila impilo yapha. Awungowapha, awunamali yabo. Phila le mpilo okwazi uyi-afforda. If I was affording with iqheba, uzoba mhle nje. Uhambe wenze lento ofuna ukuyenza, ufunde, uphumelele, ubuye uzovusa ikhaya lakho. Ungayenza into bengendayiva ithethwa ko TikTok kuthiwa kunyanzelekanga uvusa ikhaya.
hayi vusa namakhaya ningadlala abantu bethe bedlala ngani. Xa uThixo akunikile inqabe ukuvusa ikhaya livusa ikhaya lakho, ungahambeli kude nalo ngoba enye yentsikelelo uzayifumana apho. Amen. Ndiyathemba ukuthi nivile. Ndiyathemba ukuthi umuntu uzophuma kule 21st enento ethi ndifuna ukuziphatha kakuhle. Ndiyavuya xa ndibona abantwana beziphethe kakuhle bakhule kule ndawo anama ndifuna ubatshintsha. Ndithi ke sisi uziphathe kakuhle babe sajana ngo uyeke kodwa uThixo ndima kakhulu le naba beyinto ezibophile uThixo aphinde enze incebe ehlisa inceba yakhe ufumane isikolo usebenze kuyena umntana azondipha imali la ebeka wayeyunisa wafika wafumana uNSFAS wathi bayifumana biseGauteng Rustenburg wathi mama yiyo le mali ndiyifumene ndathi sisi imali wathi 5000 ndathi ndiyithini kaloku sisi yakho wathanda yazi banza uyithini nami yathi wena sudlala sadlala ngabazali ngoku ukuthi sapha kuma imali ndiyayazi bezothwani mlibenda phangelana akho kamzala angafumana kwanto kum ndifuna ukuzithanda ndibe newune ndidlixo ndiyithandayo ndithi hayi sisi uzuqonde khangakwazi ukwenza nto kulo 5000 ndijike ndamengeza mna uhambe usisi wakho wanekepu wanejini wanentonto yena lokho wakwathengela bonke amela yangoyena uvathe ikepu wathenga ipawucha yefoni wathenga singabithathe zithathu nge-5000 ufollow wenzela lanto ezishop zilethu kwangoke-internet kwezezo zinto zezibhengile wethu ezandleni 5000 uthi kumama into endizodileyo kwaTM azonelanga imali athi njani sisi wathi hayi kaloku abantwana bebengenamali abangananto zakunxiba abantu abasekhaya ndithi bathengelwa nguwe ndikhona wabetha hayi kalo mzali zazi awunokwenziwa sithi lelo angakwaziyo abasiyithathile thatha ibobo thina lo mntwana wathi hayi mesidla ngoba untombi yakho ifana na yo uthi ke kuthiwa mna ndiliqoqa ukuthetha apha kuthiwa nakho umuntu wakwenyana kuthiwa make sithethe notata umama uthi yo andinamali kule game uthi uyamva ngenye imini ntombi yakwayelo kho ndiphapha imali ethile ndiyithatha imali ithongela xesha ukuthi nayo hayi xakekile imali uthi ngoku yami imali yeyengxakeko kodwa utata wabo ngokubanika izinto zonke ndithi kakade uyasebenza utata wena ndisebenzi ufanelekani ke nangobe bezobethenga ezijini bashayiva ngazo khaba dlule kwakum bathe tata sicela usiphi imali oku kwejinja kuphela ndavuka utata wabesithi abantu abambacela 1000 rand ndicela kule manzi okufaka labo yona ubanike ithi ke ngoyintombi andirhalele bajini ke mna mama ndithi urhalela ntombi mama uthandirhalele kwanto kwasezibhadle zakhe sethenga akazazi mawathini semthatha utata wakho hamba naye wayetown ubuye akaphethanga nto uzijonga athi ziyadura ziyadura hayi ndiyiqonde ke mna uba hayi ngunina thana hayi ndiyiqolo thigqitha ndiyiqolo kakhulu andifuna uxoka and ke mna ke ndiva nje babesithi abantu bambona ndilolamile hayi icala khohlakala igqitha andifuni nokuba umuntu azandincoma athi mna ndilulamihla hayi into okuthiwa ukukhohlakala ukuthi hayi qha abantu abamazi kule nto bakuthiwa umuntu xa khohla betheni sube sithi kule ndawo hayi ayinjangohlobo kuthiwa akasakhohlakalanga kwele cala ndiyakwazi ukuthi hayi and ndisazi ukuthi hayi naye ukuhlala kwakho kule ndawo hayi ngohayi qha woyika la mazwi nina zawakhupha sicela thomba
Bulisa abantu balapha enkonsini abalapha etenteni bonke bede nizofika. Amen. Ke mna ke ndiyathanda ukuthetha but hayi phambi kwabantu. Balo ndibuye ndibele igxoki. Ngoku ndizobe ndithethe yonke le nto kanti enye kuseyiyo. Ngoku ingase xa ndixoke naleyo ebeme apha. Ndithi hayi bothumi phezulu ubuyephi na? Kodwa khange ayikwandawo nami ndingibonile ndithi hayi thini phezulu okuwena ubuyephi? Thunga losuxoka ngangaka. Yena uright xa sixoxa wabini akafuni xa xa khona abantu kuba andiyeki kaloku. Ndithetha ngoku khona abantu uba yena ukhona. Ndiyayazi yonke le ndiyithetha akazi uyithetha serious. Ngokugcweleyo ndithi hayi ke bethu umthumo wami lo. Bekwanisa ngapha ngemini. Ha qala bekwanisa ngapha. Into esizibone pha traumatized andifuna ucinga. Abe baphe. Hayi nini nani. Kwenzeke ntoni ngoku? Khani benqoma hayi ke yena uyayazi ngeshilo ngeke ndenze kwanto. Lo yena abe lo bethethe kuqala naye ke sihlala 8 years andiyazi 5 years ayithethayo. 6 to 7 esasibabini because sifike sonke pilot uze nesikolweni. Hayi yena shem unguyile uyile nto ayibeme apha akatshintshi nje akayindawo. Uyile nto ayimile uthi noba sekuhanjwe kuthoko masihambe kunaqala ndifoste. Nalapho xa ndicinga uyaphi iqala. Ndithi ushoba usujika nawe nethili because nawe lelinye jixo likhwalo loweni. Lelinye jixo lekubuya umthembe. Kuzothi masiyapha xa sifika pha athi hayi nabe begqitha masilandele. Ndikhube kapho ke ngoku mna because ndizojika ngosikude. Athi ujike wedithaka lona nsi ujike uhambe yakho into ngokwena. Andisafuni ngokuhamba lena. Ngoye evala khubeke yena athi uyazi ufuna sihambe athi mshiyeni ifoni bonke abantu bamke ebusuku ndithi ningazichiye. Ndimnandela kwalento iiphone zishwa kum. Saphani khuphani ipassword. Khuphani ikhona igame kwezo phone uba yikho igame ningayikhuphi ipassword. Shiyane zo phone yami bonke lento nihamba andikhubekanga kwami naketana. Ndilala ndivula into ngenathi uba ndiyayazi ba kona bazobuya. Babuye ndikhona apha naye bayazi bazobuya iphone zabo zikhona. Ndicela ke uqala apha ebazalini njengoba ndiqonda bebhezo nje. Hayi ke ile ntuza olusula namhlanje andifuni bendixoxa sithi hayi lo ucingo endimi. Akuyonto nje ayicingiwe into ayisiyaqhamuka qha sihleli nje endlini e1. Wathi umama umuntu ke tani oziphethe kakuhle. Ndingamisa nantoni na khani ke niziphathe kakuhle because uyabona pha phandle ba abantu abazimiselanga uthi khona iziphathe nje kakuhle. Ndathi ke mna ndathi oqala ndithi ukhululeke ke sisingam because mna andiyikwapi. Wena uba uthi uzokuzitela first birthday uyazi ba awuziba namali athi budget ke sisi. Budget because mna le uthi masiyenze ngoku siziphatha ukuthi wenze first birthday uyazi ba awuzuba nayo imali ingathi ngoba nayo imali okanye uzoyiboleka emizini because mina uzofika kwa 20 birthday ndingenamntwana ngothi uvukhululeke sisi. Hayi wabangabheka hayi maqa wahlala hayi wayeyigcina imali. Hayi kunyanzelekile igcine lalo ayikho yathini akanosithembisa kaloku gqibangenzi. Makathembise enze kodwa nathi ke nami bulela ba ndithe xa ndithe ndizokwenza ndenza. Ethe ndiziphatheni nami ndaziphatha ndathi hayi mama gcina imali kathi ndibe ndiyazi ba ndinezinye indlela ezibheke ecaleni. Amen. Usisi yake kuningi bethuna kuningi. Awuthumando. Awuthumando shop. Andithunga ipepa usisi. Ndathi nathi namthenga ipepa kodwa abantu benkosi. Ndathi ngithenga ipepa. Ndakhonza pha nathi ipepa ndakhonza pha nathi ipepa. Kwathi hayi ayopepa lo ipepa ndabusa apha enophi ababini abaninzi sapha. Sapha yophi. Andifike endlini kuthiwa kuqala ke mntase. Jika ngale yakho enguyimali. Ngoba kanake imali yami ndifuna uyisebenzisa ikhona ebhegini kodwa ndimile xa kwakhe nje andinamntu sisi. Wathi unayo kakuhle yiya ngothatha imali yakho. Laba ndaye umuntu engayithatha mina sithi andinamali nje sisi mfana. Ngapha ndoyithatha imali ndabuya nayo. Wathi thini uyabona ngokubuya zazi papers ezi. Yena ke no ubuya kubona ukuthi uzoyenza xa uzithembanga uzoyenza pha kuyi. Uzoba nalo ithemba. Ngoku ungayazi obona awuyazi into owazi itheku litheka ukhulu uthe kodwa uyandithuma. Kude kangakana athi mbothenga iphesi. Sena ngathi akayidinga le phesi xa ufuna mna. Ngeke ndiphuma apha phandle. Kunihle endlini. Hayi ke ndinyamalali ndilahla ndifone.
sisandiyibona le shop athi uzoyibona mna ndifuna ipesi ngeke le shop ibe khona phezulu inyamalala namhlanje kuba kuseka phakama wena ayinganyamalali ndibuye babheka ayingeka akwabiyiwe lo le buye ngele endlini aphatha phesi uthi ake sisi hlala pha emnyango uzongena sophatha phesi ngame ndlebethi sikwazi uyayazi ya shop ayikhona le direction cause izojika ngame ndiye cause asike saqhanda libala ndibuye naye athi thina athi jo nathi into bendiyifuni yintoni ngoku abusenze ngathi afuni wenze ngathi uyazi bendiyilibele phofu ndifike ndajika phambi kwayo ndijika phambi kwayo ndiyoxa ndingena usithathu yeni ulindigqitha nje losuku xa ndifike ngophawusi sihlala kakuhle ndithatha isitoli hlepathi ithi mamela ke ntombi akwenzeke kanjani ndambalisela uba ishophu ndiyigqithe ndayigqitha ndade ndabuya uthi ndiyazile nje uba uyayibona qha nguwe ungajongi phezulu kaloku uhamba kanjena uhamba ujonge phantsi aba nabantu ngokuba uzobona sekubanjiwe bakufaka amayeza uzobuya nale shop akuthume ekuseni eshop ekuseni xa sobuya athi yho ndamthuma eshop mntaba wathi if abantu bebeselungisa inyoka zabo zangena emntwaneni nasisi uthi no sandibuyile ndithi hayi kaloku sisosoze uthethe yodwa bazovumelana endlini hayi ke sisenanza inyaka ingena apha kuwe seThekwini then hayi kamnandi sisi uyakholwa ndithi uye sihlala sonke endlini thandaza ke sisi thandaza ndiyayazi uba emva kuyathandaza nawe thandaza uzoyikhupha le nyoka apha kum ubingenile izophuma ngokwamnyango asoze kaloku nguwe ondikhuphe apha ekuseni mayiphume yonyoka amen ndize kuleyo uba andazi noma yile ndiyithetha yiyana uba ndithengo ndisethethe imini kodwa sisinasi speech ungathi kanti usithethe phasi besisoyika because wena into azithethayo ziyoyikisa ndathi hayi bethu nana nimeni mna i-speech andiyonto ndizoyicinga andizobe ndiyigooglise ndithe because xa ndifika apha phambili ndibe ndifumene isilungu esininzi xa ndifika ndibe ndiminga yho besisithi ngabela camouflage kanti ayiqala uba camouflage ibingifizo qha mna ndikhumbula camouflage abayekhoyo so ngcono uvele ume phambi kwabantu uthethe le nto uyicingayo so if ke bethina umuntu beberhalela abandimbizi ndandizoxolisa uba ndimbizanga kodwa ke mna ndizokosisa hawo sisi bam bethuna bandiphethe kakuhle kuba kaloku unyanzelekile uba ubanyamezile noba ile nto inyanzelekile unyamezelile because ngokuthi ngoku umuntu ebenayo yakhe 50 rand nawe yakhe 50 rand uthi abantu hayakana andibona 25 rand uzoyibhatala ithathaphi enye imali uzoyithathaphi lazoyibhatala ngayo xa mbuza uthi hayi bethu uzokubhatala le mali khosapha ndithi ina ke nathi ungandayazi uba wento yenza uzoyifaka phela entuzeni ebhegini ngezwando lamahlala okanye usuyinika umama ke isapho ndakwazi uzonika umama wena le mali thathathani bethu naba nami ngoku andabazoyithini xa ndizonika umama okanye ndiphume nalo amncinci ndihambe ndiyanayo eshop abuye ephethe kwanto umntaka bawo abuye ephethe ichips kwanto ayifunayo kuba kaloku imali andazanga uba mandiyithenge ntoni into xa kuthiwa xa uhle nabantu abantu abaziphethe kakubi nawe uyajika uziphethe kakuthi aba-influence xa wena ufuna ungayenzi into abayenza uyakwazi ungayenzi ngokuhle nabantu abaziphethe mhlawumbi andifuni kakubi kodwa sendijile uyifuhle nabantu abenza yonke le nto ilapha phandle wena ubuyafuna ngokuhle nabo uzoshiyeka wenze le nto ungayenziyo bakuye baphume babuye ulapha endlini ungakhubeka ungenzekayo kwanto kodwa ke xa kuthiwa mhlawumbi since abantu bengafani ke mhlawumbi lotho libe khona igama lethi baku-influencer mhlawumbi abanye ba-influenceka kodwa ndathi ndisofika eqondazinisele uba uku-influenceka into engandikwazikenzi ngolirhalela uhamba ndithi yho sakonqina ukuhamba bethunana because lonqina bekuthiwa hayi ube engejanga ke bethunana utshintsho ezezitshomi zakhe zibitshomi zona zihlambi ziphila kanje koma wabo mna ndiphila kanje zoxa ndifika ungabi nje kuba lokhu kunyanzelekile usamkele isimo sakowenu xa isimo sinjamkele ungabi usithi yho hayi ntontoni mna umama uzomgcina umntwana uzogcinwa ngayo watsho ke nashem wathi oke wazala sisegadini phofu sahlakula asikhathalanga nkosi yam oko besivuke phaa ngo-6 asikaklini asikathi sizovuka sikline athi oke wazala phaa kum oyeke isikolo ahlale phantsi ongumfazi kaloku ngoku uzophatha usanela asinohlala singabafazi bendlini kaloku uphume efunda ushisana lakho omama wembamba ngengalo wam umntwana ayomnika asidibanga ngo ngobe sesikhathela ukuhlakula singoyanga yena akathetha sana indima seyanjisa sezinto azithethayo ngoku besesingcola phofu yho hayi mama sifuna uphuma thina kodwa lingathi oke walingwa hoya amadoda obengahlakuli mhlawumbi becholacholo uzothola ngaphemva obehlakule sehamba umca ngoku yophume egethini kuba hayi kaloku lithethwayo ngoku asisathandiswa ngoku
asisacengwanga siyaxelelwa qha ubuzohlala phansi uthanda ungathandi akonto thina kodwa ke nathi sibayelo akabana bethu besingamamela besimameli qha lento athayithethayo ngowabi lixesha layo sikhathele ngokuninzi ihlakula xa siphila phansi andisalambanga nkosi wawuzithathela nisana zakanozama onozi ngoku kodwa kunyanzeleke enzele sithi izinto ayisimenzele sithi kodwa ngoku nakona uthetha afunanga uthethe akuve thetha nje uyoyenza le nto ayenza njengoba sithi ndithule ndandithule nje apha endlini wexa fika esikolweni kuthiwe ngomphi umntanakho kuthiwe abena kuthiwe hayi ndathetha nje othuke athi hayi soze kaloku niyamtyhola wayesoloko sithi niyamtyhola since primary to high school yathi niyamtyhola kuba kaloku mna xa ndilapha ekhaya hayi mntana ndiyenyita xa ndifika phambi kwabahlobo unxaba ndafike ndathula phaa kodwa masendaweni ethi nam ndiphakama unqonda ibe ndithi unotshezela ungayi wedwa nje sisi kanti ekhaya xa kuthiwa masihamba ndithi unotshe ndiyaphakama ndamba ndiyazi uba le siyihambayo akuyiyo le ndizobe ndiyiyajisa phaa esikolweni so ngcono uvele uthethe uzothula ugqiba wam into ezingafuniyo ubuye unento ezingazaziyo unefayili enkosi ndanandigqibile na Thank you. Wakita yanjong. Yanjong wakita. Ayu kitenyani. Okay. Oh, imawut kalisaze naso kuthiwa umuntu bekunana ikeki angayityi noma ayikhalanga kude enhlaza. Ukude enhlaza. Bophikiwa zintombi vele. Sisiphandle thina. Jobe. Usikela phansi. Enza buzo takubeka. Just a small piece now. Yes. Sithetha impumelelo phezu kwenhloko yakhe. Siyakabe. Uphumelele mntanami. We are proud of you. Siyakuthanda usenze abantu. Uzithoba imbali ubana namhlanje kwaba umhlonto.
kubekho imini emnandi sakhe sangangcwabi wayema intente kwamnandi uyayiva ke ngo uyayiva ke ngo kwamnandi babhemi sangalili saqhensa samanzi sasika ikeki hayi wena uyayiva akumnandi babhemi aliyazi uvuyo sinalo 34 uphumelele ke mntanami siyazidla ngawo kakhulu nansi imnandi njalo sala lami ayimandi uDJ wenu thank you so much present yakhe ndithi hamba kakuhle mntanami uzingajoni ngasena kuthiwa ibhelo linamntotshwala ziwa yinkukhu ndithi akananina lo mntwana akananina wadle kunina hayi ngunina ko yathatha uTomathatha ikhwalo lalikharisana sorry kade mlonyeni asizagwebeza okay andizubulela mna andikwazi ukubulela bona bambalwa abangaphezulu bahamba okhala amadlelo ahlaza thetha ukuthi ke sibanintshi ngapha ngaphandle uyabona ke ntombi ndifuna ukuxelela kakuhle singamakhwalo asijikajiki ukho le nto ithi ncayisa ukho le nto ithi sineke uyabona singamakhwalo ungazibizi zonke kuba sizawumotsha unganganxa ufika ukho amadoda akakwamdima manje ngamakhwalo wazi ithi lento ufike emsebenzini ufuna umsebenzi ungena kulo muntu lo muntu uyakhohlakalela wena ubiza usineke lwala ukalo asebenzayo ubiza ukhwalo bele ukhwalo asingogiyama thina ugiyama ngundlu encinci apha kuthi ufuna uyithetha nje omntwana athi giyama asingogiyama ngundlu encinci yethu njengoba kuthiwa sisithi khwalo asitshintshi into nanxa sesidibene ndawo sithi khwalo njengokwabona ephume njengangoko nguphi unobalo wasemhlabeni ngolo waseNazaretha yalikhona menjini mali bonke igama lenkosi ngizabulisa abafundisi bantu bakaThixo wavile ndihlutshwa uba ndingaka benza kuphindela ube bendisemncinci apha enkosi ngoba nyani thank you so much sibulela uDJ wenani siyabulela uDJ ndiyeza kuDJ mandisase ndithathe lithuba ndingabe sathi uDJ makadlala umculo mandibulela abantu balapha ekhaya ukundinika ithuba lokuthi ndizothetha kwi-21st birthday kaBenathi beningakhetha nabani na ubabe ngu-MC wenu so ndiyabulela kakhulu emakhwaleni ukundivulela ithuba lokuma especially ukuzoma ke kwindawo endizalwa kuyo ndibulela kakhulu kumuntu wonke wasezibungo belapha niye naziphatha kakuhle akho umuntu ewanqandwa ewisa le deco enhle waphetula into engezizo abantu basesoba abantu base-right of which siyayibulela ke loo nto kakhulu ndibulele kwintombi zenkciyo ndibulele kakhulu ku-DJ good mandikubulele because qhela uMC endaweni usabothathwe ngu-DJ uba ngathi DJ avela pholo DJ yakufakile into obonayo ukuthi
ayiyo luyifunayo uyakwazi uread audience uyayazi ba emva kwale ndawo makufaka into ethile of which that is a skill that ekungelulanga ukusifumana. Thank you so much ukusebenzisana nawe Faku mhlu umsebenzi wakho hayi mhlu umsebenzi wakhe bafethu ukudecoratela kwalapha elalini wenza into decoratela lapha elalini kube kuhle kube njeyana siyabulela kakhulu. Ndicela ixesha lami liphelile ngoku ndizocela umfundisi uHlongwana kubhalwe kanjalo apha ozosivalela ngomthandazo ngoba bekuqalwe ngaye umthandazo. Ndizocela umuntu ozohlabelela athi kubo bonke oThixo akekho njengaye inceba zakhe zimile kuze kube phakade and then ke utata asivalele ngomthandazo sibe sesiyohlukana kusemnandi kusenjeni ilanga lisekhona. Abantu abatsha lapho malo. So. Ivideo yalo. Ay, ushawu ufuna. Nalo mqojikeleza uyeki lokho masanipilo athi. Makazenzela imizini. Bayeke bathi yes kusisi umntaka. Ya right. Ngizama ukunikhatha ke mina. Khathini. Vezi hill baby. Vezi hill. Yes. Izinyo kana nani? Mina ke. Ipithuthi